Nyob zoo nej txhua leej txhua tus dua yom. Nej kuj hais rau kuv tias twb txog lawm ua cas pheej tsis tau los caij, tab sis hais rau nej tias tseem tsis tau khoom yom, hnub twg khoom kuv los caij xwb xwb na. Tsom ntsoov tias tus link ne lub kuj nuam es kuv muab tso rau daim clip video no na. Nkag los tod ces los nyob twj ywm tod yom. Txhob nug dab tsi ntau, hnub twg kuv yuav kheej khav hnub twg ces kuv mam pab kaj rau tod es ua es tod hais yom. Nej nkag los tod ces nyob twj ywm tod xwb yom. Ho xum no nej puas tau muab twg twv rog yom? Nws tsis yooj yim thiab na xum no na. Twv tas ntau kawg thiab, tseem tsis tau raug li na. Tiam sis cov npav daj daj no kuv muaj ntau ntau yom, 300 tawm daim nkaus. Seb saib kuv kis seb nws tag ntau cas yom. Laib kiag hais yom. Laib kiag xwb. Tawm no ces yeej ua kaj laib ntau. Laib kiag xum no, leej twg laib los comment tuaj yom. Pab kos tiv tam rau kuv thiab kos like rau kuv yom. Kuv yeej yuav tsum los caij xwb xwb na, tiam sis tsis tau khoom ces tsis paub tias yuav caij rau hnub twg yom. Tsuas yog tias tso tus link ua es rau ntawm daim clip video no yom. Ho kib yaj kas ntuj tshiab zoo nkauj tiag tiag, kib yaj kas Valentine los yog, kuj yog thiab yom. Kib yaj kas ne sib hlub tiam sis nws yog xaim tawm thiaj laib yom. Zoo nkauj kawg na, xum khaub ncaws na. Kuv nyiam xum khaub ncaws kawg tiam sis tsis yooj yim li. Nyiam xum khaub ncaws thiab xoo plaub hau no haib kawg. Cia kuv nkag kiag mus es rau peb saib seb zoo cas yom, seb nws kib yaj kas yooj yim los tsis yooj yim yom. Nyob ntawm nej, nej nyiam li cas ces luaj li ntawd, kuv ces luaj tsuag tsuag no yom. Yeej paub tias nws tej zaum yuav tsis yooj yim lawm. Tej qhov no tej co khoom no vas ntxim kim kim thiab yom. Tab sis kuv sim luaj los mus rau peb saib seb zoo cas. Ua peb siab li pauv thawv phom no tso yom, lub tod li. Kov kiag. Xoom thawj thawj zaug no cuaj lub phem lawm. Cia kuv xoom seb es xoom kom tag 60 phem no seb nws raug li cas. Kuv xav ces ntshe yeej kwv xwb yom, nws tsis lam laib qhov zoo. Tiag na. Kwv xwb yom, laib thawv phom no. Xoom lwm ib ob seb cas yom. Kwv haj yam nkaus yom, peb qhov khoom es kim kim no ces yeej yog tawm tag txog phem lawm thiaj laib nkaus, tsis yooj yim. Yog leej twg xoom ob zaug yam kuv no yog twb raug khoom zoo ces comment tuaj qhia yom. Yog nej nkag los nyob tod ces nyob twj ywm tod yom. Txog hnub caij ces kuv yeej los es qhia nej xwb na yom, vim tias hnub no hauj lwm ntau tsis khoom. Hnub twg khoom ces kuv yeej los caij rau nej xwb na.